Tuaj txog ntawm Paj Kub thiab Nuj Tsis lawv tsev na. Twb tuaj txog nag hmo lawm os, tab sis nag hmo tsis khoom thaij. Ces tag kis no kuv los zov lawv tus me ab me me ntawm no na. Ntxim hlub kawg na lawv tus me ab no na. Lawv qhov chaw mas xis nyob tiag tiag li na. Peb saib cov me nyuam ab ntxhais pem no, lawv tsis li mam lwm ho, pab dab lawv li mam lwm los lom zem na. Nyob tau lom zem ntxiag xwb na cov me ab no na. Lawv rov qab los li mam lwm na. Hauv no lawv cov coj tau ib co pob kws iab ib co taum mos kawg na, cov taum no mas mos tiag tiag li. Pem no yog lawv lub tsev lawv nyuam qhuav ua tshiab ces lawv muab, lawv yog pw ib co pw ntawm no, ib co pw ntawm no. Koj pab dab tsi rau? Kuv zov me ab ne. Ua koj tej video los? Xav. Twb ua kom meej ntsej muag txhaj puas cov ntau twg. Tam no yog peb tuaj nyob rau 2022 no, tab tom tha teej naj yuav pab nrhiav cov txiv neej ne. Leej twg nyob ze qhov thiaj no ces sau npawb tuaj, no tuaj nrhiav. Pheej sab phob xwb, cov no nws tsis aus. Ua txhob mus no seb yom. Tus no maiv maum taub twg xwb los tsis paub tham tshuaj. Ua zoo peb cov me ntawd tsis kam noj zaub lawm, yog hluas. Koj ua haib tau mus koj li. Tus phej ej no. Twb yog koj ntsej muag qhov tshuaj kawg. No na, tus no yog, es dab tsi ne, koj npe cas no? Nuj Tsim, tus no yog tus phej Nuj Tsim. Maum taub los yog maiv taub twg? Taub twg, taub twg thiaj ntxim. Ua tha ntsuj dav pog. Pheej Nuj Tsim nyob ua neem nrov li nws tuaj mus saib Pheej Nuj Tsim saib ntiav los tau Pheej Nuj Tsim. Nws tuaj nrog Pheej Nuj Tsim pw ib hmo thiab cas. Zoo li mos hlub tsawg na. Me nyuam yaus los saib yog peb leeg tiag. Hu txog nkauj rau Pheej Nuj Tsim thiab mas. Ib chim peb nrhiav mas hu taug kev. Ib chim mus nrhiav mas hu taug kev rhuav. Pheej Nuj Tsim niam cov uas tsw tsw nab hoom thiab na, tau muab nab hoom xij li. Seb tus pheb no twb dhau koj peb tiag. Thaij kom liab ploog. Ua Maiv Taub twg ib yam no peb twg ne. No Maiv Maum, koj txaj muag, txaj muag ces tau tsawg no. Maum koj txaj muag los koj qaub tuav tas tas sij mus yuav qaub los noj. Es mas koj ua li ko los thaj ntxiv. Ua kom liab liab. Ua kiag qhov koj. Ua zoo nkauj yuav pes nrhiav phab ej Nuj Tsim na. Nyob tau los tsev tuaj na. Ua tsis haum li. Thaij kiag ob lub qhov muag no xiav xiav. Ej nyob hauv yus thaij qhov muag xiav xiav teb plaub muag. Ob lub liab liab. Tsis hliv lub khob loj lub no tsis txaus me hauv. Nej tus hluas nkauj no tag tshuaj, tag lawv zoo nkauj tiag tiag li na. Saib tus hluas nkauj pem no. Saib koj tsis mus koj plaub muag. Ok. Saib li koj plaub muag na. Kom dab tsi mus kub los kom. Ho mom rog koj ua zoo nkauj koj yuav mus ua tus mom dab tsi a? Los ua mus xiab tus ntxhais na. Nws npe cas? Tag kis no kuv nug ne, nws tias nws npe hu Kuv, hu Kuv na. Na ej ha. Tus no yog nas ej. Maiv Kawb, Maiv Kawb tsaig. Nas ej, koj rho yaj no koj nyob. Lub ntev koj ne, tsis lub ntev no mog. Nav cas. Nav no twb pab kho los. Nej twb tso kom mas tas ntuj. Nej mas nej tso kuv kho mas. Hnav kiag lub koj tas ces mam hle ris. Koj yeej phim ua li ko thaum koj zoo nkauj. Koj hais tias tsij yuav txog hlo no, tsij hauv taub hau tuaj mas, tsij hauv qab tuaj. Ua. Muab koj hlab ntsaws. Ua yog kiag zaj dab na. Qab no los nws yog kab txwm na. Yog koj hnav. Kab kos no thiab thiab. No. Xav luag. Nyob kuj luag hnav koj nyiam tid kuj xav luag na. Meej ntse no. Tus nas ej, nas ej taub twg los nej mam tsis. Mus kawb los? Mus kawb. Saib tus nas ej no rau kuv. Ua, zoo lawv muab twg tas lawm. Phob tus niam yau. Nws kuj phob twb tham na, nws tsis tham Yawm Yaj na mog. Mog, koj tham Yawm Yaj no. Nws tsis muab siab. Ib ob peb. Thaij nees tas los na. Nws koob qhia na. Li ko. Khwv dhau. Ib ob peb. No ne, tav su ces los npaj su noj na. No tseem tab lub kua yuav ua zaub. Ntawm no ces nyob li no xwb os, xis xis nyob kawg na. Muaj tej xyoob ntoo no, no ces ua tsev me ntsis ces xis xis nyob heev na. Thiab lam tav su ces los npaj su noj rau ob tsum na. No yog taum kib thiab zaub qaub pos. Yog no eb los mas zoo nkauj tiag tiag. Ntxim qab tiag tiag na, cov mov na. Npaj thaij nam na. Peb thaij nam na, thaij nam ntawm Xias Khuam no na. Ntawm no yog Npab Phu Ngas na, ntawm no na. Tuaj thaij nam tas los na. Tshav ntuj kub tiag tiag. Ntawm no Npab phoo nyaj no. Pais thaij nam los ces kuv los mus txhoj khaub ncaws na. Twb muab kuv cov khaub ncaws tso txhob npum tag rau hauv no no ces kuv pais txhoj khaub ncaws na. Pais thaij nam ces tsis khoom los txhoj khaub ncaws. Nws muaj cov txhoj khaub ncaws tib si tab sis mas khaub ncaws ces kuv tsis xav ntxhua no, ntxhua no khaub ncaws piam piam na yom. Ces kuv xyuas tes ntxhua xwb thiab khaub ncaws tsawg tsawg ne. Ntawd rau kuv ntxhua khaub ncaws ua ke na. Cov nej phaib lawm na. Nej rov qab li phaib ua dej los? Tsis li tsis keej li. Kuv li ces yog kuv rau hauv dej. Laiv hauv dej, yog kuv li ces kuv tsis tau hauv dej koj tas li. Lem rov qab tuaj hauv dej. Lem hauv tas ces tus nai zoo nkauj pas tas laiv hauv.